सामवातलक्षण। वायुः सामो विबन्धाग्निसादन्द्रान्त्रकूजनैः वेदनाशोफनिस्तोदैः क्रमशोऽङ्गानि पीडयन् विचरेदुगपच्चापि गृह्णाति कुपितो वृषं स्नेहाद्यैर्वृद्धिमाप्नोति सूर्यमेघोदये निशि। Madhava Nidana, Madhukosha, first chapter, fifth shloka. If you split this particular shloka, Vayuhu Samo Vibandha Agnisada Tandra Antrakujanaihi Vedana Shopha Nistodaihi Kramasho Angani Pidayan Vichare Yugapat Cha Api Grinhati Kupito Brisham Snehadyaihi Vriddhim Apnoti Surya Megha Udaye Nishi. Suryodaye Meghodaye Nishi. Nirama Vata Lakshana. निरामो विशदो रुक्षो निर्विबन्धोऽल्पवेदनः विपरीतगुणैः शान्तिं स्निग्धैर्याति विशेषतः। Madhava Nidana, Madhukosha commentary, first chapter, fifth shloka. If you split this, निरामो विशदो रुक्षो निर्विबन्धो अल्पवेदनः विपरीत गुणैः शान्तिं स्निग्धैः याति विशेषतः।